Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 24 tlawngkai ni nga zing ahcun paisa tuahnak Wazi cetzung dothlengtu pawl in pukpi mu 17 in an kap. Vanzam ṭih ih bunker tuah pawl Tamu Pahkahphah le Pah-ah-phah in an kham. Bamaw khuapi lak do awknak ih hriamhma ngah Sakakha hmu Brigadier General Tin Min Lat helicopter in an thiar suak. MNDAA thawn kahcolh lungkimnak a tuahtu SAC in Shan ram saklam le thlanglam ah ralthuam an sek aw rero. Trump ih nominate mi UN palai in Myanmar ramsung buainak ah milai covo hi ret thupi ding tiah a rel. Phapun ih Kataingti Camp KNLA Brigade 5 in an thianfai thei zo. Mawlamyine khuapi Hlaing veng le Taya I veng ih mipi inn pawl SAC in JCB in an norsiatsak ih an thilri thiar in mipi an tlan rero. Myanmar mipum million 52 lakih mimalte vial ralkap an si thei ih thil sunglawi le ropi tuk a si ruangah uang aw ding nan si, tiah Min Aung Hlaing in a rel. Danuphiu ah ralkap thar hawl hmu thei lo khualal pawl an banter timi ramsung thuthang pawl le India ah tlangleng in mi 13 a rial that, rit theih si phurhnak ah drone an hmang thlang, Turkey ram hotel kang ah mi 76 an thi timi ramleng thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Paisa tuahnak Wazi cetzung dothlengtu pawl in pukpi mu 17 in an kap. Magui ramṭhen Pakokhu peng Wazi hmun ih kilhimnak lam canamnak cetzung Lahnahsah ti an kawhmi Myanmar paisa namnak cetzung cu dothlengtu ṭangrual pawl in January ni 19 ni ah khan pukpi mu 17 in an kap, tiah Magui ramṭhen Pakahphah drone letyung ṭatphuai ih operation ṭuanvo neitu Ku Cyrus in a rel. Hi hmun kan kah duh ruangah zarh hnih sung lai an thinlung la peng dingin Seihphiu lamah mission te nau kan rak tuah hrim rero, tiah Ku Cyrus cun a rel. January ni 19 ni zinglam nazi 6 ah khan Seihphiu khuapi kiang ih Ziwa cetzung cu mipi ralkap pawl in mahte tuahcop short range missile SMR mu 17 in an kap ih mu 13 cu hlawhtling zetin an va puak. An siatsuahmi building le SAC lam thizat cu theih hliah a si hrih lo. Hiti ih an vun kah veten SAC lam cun 60 MM pukpi in cawl lo rori in an run kap kir nain ṭangrual mipi ralkap cu tuahmawh aw um lo tein dung an sip thei sal. Hi ṭum an va kahnak hi Teinghetnet Seihphiu ṭawhlai ih ṭat u BHSRF, Seihphiu myone myaukpaing pitu kakuai ih a phuai NSP, Pakokku khayaing a hmat li ṭat yin ṭakkhue tong, Pakokku khayaing a hmat sit ṭat yin ṭakkhue ṭit ti pawl ṭangkhawm in ciamciam tei tim lam aw ih mission an neihmi a si. 2023 April ni 16 ni khalah khan Wazi paisa namnak cetzung hi mipi ralkap lam in an va kap dah. Vanzam ṭih ih bunker tuah pawl Tamu Pahkahphah le Pah-ah-phah in an kham. Mizan sun January ni 23 simlam kau ah khan Tamu peng sungih raltlan pawl bawmtu hrekkhat le tualsungmi pawl in khua pakhat ah vanzam ih bom a thlak tikih relhnak ding hrang bunker asilole bomb shelter khur an laih rero cu Tamu Pahkahphah le Pah-ah-phah hnenah ca thawn run dil uhla siannak nan ngah hnu lawngah nan lai thei ding an ti, tiah tualsungmi pakhat ih a rel thu Mizzima media cun a tarlang. Bomb shelter puk tuah dingin tim kan rak tuah rero. Khur khal kan lai thok zo. Cucu nan laih duh asile ca thawn run dil uh in ti. Cuti in ra ti tikah cun lai peh nawn lawn laklawh takin kan run tlunsan. Kan colhsan phot a si. Hi vekin Pah-ah-phah in in ra dawn cu kan mang a bang zet, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Khuasung tlawng inn pakhat hrangah fit 25 ih sau, fit 5 ih thuk bomb shelter ding khur an rak laih rero lai ah tu vekin an va donmi a si, tiah an rel. Mangbang aan hai in kan um, hi tluk kan thi ih hi tluk bom in in thlak cu mipi kan harsa tuk rori, tiah tualsungmi nunau pakhat khal in a rel. Tui January thla sungah hin SAC in Tamu khuapi kiangkap le Tamu district sungih Khampat cu vanzam in pek le pek ah bom a thlak rero. January ni 16 ihsin ni 22 karlak ah ṭum nga vanzam in bom a rak thlak a si. January ni 16 zan ih bom a thlakmi ah kum 3 mi nauhak telin mi pahnih an thi ih mi paruk in hriam an rak ngah. January ni 18 ni vanzam bom thlak ruangah kum 4 mi nauhak a thi ih inn 20 an siat. January ni 21 ni ah voi li rori bom a thlak tiah tualsungmi pawl in an rel. SAC vanzam in hi tluk ih mipi inn tuahmaw rero lai ah tlunvan ral lak ihsi humhim awknak hrang bomb shelter khur tuah in rak kham hi cu Pa Ka Pha le Pa A Pha sungtel pawl an thutluknak tuah hi a dik lo a si tiah Sagaing ramṭhen sung Lailak caan ih tlawng siamah pakhat cun a rel. Mithmuh hmai thei in kanmah rori in kan tuar zo. Rin lopi in vanzam in bom in rung thlak tikah bomb shelter a rak um mai lo tikah thih awm lo ah kan thi tam tuk tiah cui siamah cun a rel. Sagaing ramṭhen sung peng hrekkhat ih NUG kut hnuai ih Pah Tunglung timi Pitu Ohcho ih a phuai, Pitu Kakuai ih a phuai le Pitu Lungchung ih a phuai pawl cu tualsung mipi soisel an tong rero ih remṭhat awknak tuah ding ih ngennak khal a um tiah thei a si. Bamaw khuapi lak do awknak ih hriamhma ah Sakakha hmu Brigadier General Tin Min Lat helicopter in an thiar suak. Kachin Independence Army, KIA, le an alliance ṭangrual pawl ih Bamaw khuapi lak operation do awknak ah Sitsinyi Kuakke hmuh ṭhan ah choh Sakakha hnaseti ti Sakakha hmu Brigadier General Tin Min Lat cu hriamhma na zet a ngah ruangah mizan sun January ni 23 sim lamah helicopter in an thiar suak tiah ralram thuthang hram in an rel. Sakakha hnaseti ta helicopter a rung ṭum ih hriamhma ngah pawl an thiar hai. Cui hriamhma ngah pawl lakah Sakakha hmu khal a tel ti thuthang kan ngah tiah Kachin ralram thuthang hram cun a rel. Brigadier General Tin Min Lat cu dothlengtu ralkap lam ih kahmi pukpi in a peh ngah ih hriamhma a tuar tiah an rel ih a dinhmun cekci cu theihliah a si lo. KIA le an alliance pawl hin Bamaw khuapi lak operation hi December ni 4 ihsin an rak thok ih khuapi sung cu an kut sungah an ret thei zo. SAC lam cu Sakakha hnaseti sungah ṭan an khawh ih KIA lam in an kulh hrem. Ni 50 lai an do awknak ah SAC ralkap battalion pawl cu KIA in an la thei zo. SAC lam cun raldo vanzam ih bomnak in tu tiang cu Sakakha hnaseti sungah ṭan an khawh thei hrih lai. Ke ralkap le ti ralkap thazaang an run retnak ding lamzin zaten KIA in an kham bet thluh tiah thei a si. Tuiṭum ih hriamhma ngah an timi Brigadier General Tin Min Lat hi ralkap phunsang tlawng a run 41nak ih zirsuak a si. 2016-17 ah Western Command Headquarters Nahpakha ah Colonel rank in Sit Usi hmu Pathama Dan Sitsinyi ṭuanvo a rak la dah. Rakhine ram sung miphun le biaknak lam buainak suak ding ih SAC in boruak sosang ding ih an zuamnak kip ah Colonel Tin Min Lat hin miphun huat awknak ding thu social media ah a rak phuahlau ringring. Cui san lai cun Colonel dinhmun lawng a rak si ih miphun, ṭong le biaknak hi kan kilhim a ṭul tiah Facebook ah a rak tar leuhleuh. Western Command Headquarters ih a ṭuan lai 2019 kum lai hrawngah khan Tarikan Dita Tainsit ṭhanah cho ah Sitbet Yiya Lungchungi ṭhanah Pathama Dan rank in an rak ṭhawn. 2021 January thla ah tui a umnak Sakakha hnaseti ta Yayi Ni Biuha hmu rank in an run ṭhawnmi a si. 2022 November thla ah khan Shan ram thlanglam Mainpan peng Sakakha sekhun ah Duriya Sitsinyi Kuakkeyi hmu dinhmun in an transfer duak ih tui a umnak ah 2024 April ah an run ṭhawn kir sal. Bamaw khuapi lak do awknak ah hin tui hrawngte hi Sakakha hnaseti hrawngah kah awknak a sosang nasa ih SAC vanzam in tlunvan ihsin nasa ten an run kah bawm rero. KIA lam in a sangsang in an zip vivo ih khatlam khatlam in thi le hriamhma pu an tam ti a si. January ni 23 ni ah Sakakha hnaseti sungah helicopter pahnih a rung ṭum ih hriamhma ngah SAC ralbawi pawl le ralbawi thi pawl a rung thiar tiah Kachin ralram thuthang hram in social media ah an tarlang. MNDAA thawn kahcolh lungkimnak tuahtu SAC in Shan ram saklam le thlanglam ah ralthuam an sek aw rero. Kokang ralkap MNDAA thawn tubaite ah kahcolh lungkim tlangnak kan nei thei an ti nain SAC lam cun Shan ram saklam le thlanglam kau ah ralkap thazaang an ret bet nasa ih ralthuam khal cat loin an sek rero tiah Naypyidaw thuthang hram pakhat in a rel. China ih nornak le tontuahsaknak in kahcolh lungkim tlangnak an nei ih Cuih kah colh lungkim tlangnak an neih ni January ni 18 ni ihsin mizan sun ni 22 tiangah SAC lam cun Shan ram saklam ih Manye le Tanyan ih an ralkap pawl sup ṭhen ih hnekin helicopter in ralkap thazaang le ralthuam ration ti pawl an run sek sinsin. Shan ram saklam kau ah hin 2024 kum September ni 1 ni ih Min Aung Hlaing amah rori hram ṭohmi Yan Naing Min operation khal tu tiangah an sup kir lo hlei ah ram pumhuap raldo vanzam ṭuanvo an pek awknak khalah Shan ram saklam hi a tel ringring lai tiah an rel. MNDAA khal hin SAC thawn kahcolh relremnak an nei thei hrih ko nain an lak ciami Lashio khuapi suahsan an tum lo thu an rel ve. Trump ih nominate mi UN palai in Myanmar ramsung buainak ah milai covo hi ret thupi ding a si tiah a rel. Myanmar ramsung buainak ah milai covo hi ret thupi dingmi thil a si tiah American President Donald Trump ih nominate mi UN palai Elise Stefanik cun a rel. January ni 21 ni American Senate ih ramleng pehtlaihnak committee hmaiah leitlun thuhla thawi pehpar ih hmalak dan ding a ra simfiangnak ah Stefanik cun tui thu hi a rak rel tel. Cuih ṭum ah Stefanik in milai covo kan dinpit kan ti ceng cun Myanmar ramsung buainak hi thungaithlak ih kan ruah a ṭul tiah a rel. US President Donald Trump in UN ih American palai ding ih a nominate mi Elise Stefanik hi a ṭhet hluatdaw Senate ah vote in an hril lai dingmi a si. Phapun ih Kataingṭih Camp KNLA Brigade 5 in an thianfai thei zo. Karen ram Phapun peng sung ih Kataingṭih SAC camp cu Karen National Liberation Army, KNLA le an ṭanpi pawl in mizan sun January ni 23 ni ah an thianfai thei tiah KNLA Brigade 5 ih spokesperson Colonel Saw Kale Du in a rel. Kataingṭih camp hi 2024 December ni 29 ihsin an nor thok ih zarh thum luan ah a sunglut in an thianfai thei. Kataingṭih camp cu tuini ah a sunglut in kan thianfai thei zo. Sinain SAC ralkap pawl hi BGF 1013 camp ah an va sek aw. Curuangah Kataingṭih kan la fel ti cu kan rel thei hrih lo, tiah Colonel Saw Kale Du cun mizan sim lamah khan a rel. BGF pawl cu kan kah awk thok ihsin an battalion pumpi in an rak tlan hlo ziar ih Tala Aw khu lamah an va um. BGF camp hi Kataingṭih khua ih nitlaknak lam kau ah a um, tiah a rel. Kataingṭih camp laknak ah hin BGF 1013 battalion cun dothlengtu pawl lamah ṭangin SAC an rak kap ve tiah a pekpei thuthang a rak um nain an ṭang ngai maw ṭang ngai lo ti hi liahfiah a si thei hrih lo. Mawlamyaing khuapi Hlaing veng le Taya I veng ih mipi inn pawl SAC in JCB in an nor siatsak rupro ih an thilri thiar in mipi an tlan rero. Mizan zing thuthang ih kan rak than zomi Mon ramkulh Mawlamyaing khuapi Hlaing veng le Taya I veng ih kum 8 lai rak ding zomi mipi inn 500 lai cu SAC ralkap le venglal pawl in ram nawr nan si ti ih hro in JCB le Hitachi khawlpi pawl in an ra nor siatsak rupro ruangah vengsung mipi cu mitthli tla cingin an thilri an cuh rero tiah thei a si. Ramkulh Nelung tlangbawi Colonel Joshua Min ih thupek thlun in sipin pawl in ram nawr inn, ram nawr hawi, dan lo ih sakmi phungki tlawng tiah an tisak ih January ni 26 ni khel ih rak bal thluh dingah theihternak capek le catar pawl thawn an ra hro. Daite ih suak lo cu kan lo kap ding tiah an hro cih. January ni 26 ni hman a kim hlanah tuvek ih khawlpi hmang ih inn an ra siatbalsak ruangah mai inn thingrua le thilri hman himte ih cuh man lo ih tlan an tam. Tu ih an ṭhiat hrih lonak lam kau ih mipi pawl khal an thilri an thiar suak aw rero tiah thei a si. Myanmar mipum million 52 lakih mimalte vial ralkap an si thei ih thil sunglawi le ropi tuk a si ruangah uang aw ding nan si, tiah Min Aung Hlaing in a rel. SAC hotupa General Min Aung Hlaing cun tihni sun Naypyidaw Taungnyuh ralkap hmun a va pal ṭum ah Myanmar ram mipum hi million 52 kan si ih mipa hi zatek 47, nunau hi zatek 53 hrawng kan si. Cuzat mipum liangluang lakah rampi rian ding ih ralkap rak ṭuan thei hi mimalte vial nan si ih a sunglawi in a ropi zetmi ṭuanvo nan ṭuan a si. Ralkap rak si thei hi lungawi ding nan si ih tlunlam ih thupek cu nehsawh takin nan rak ṭuan pei, tiah thu a cah. SAC hotu General Min Aung Hlaing in cutin a rel nain ralkap an haidai awk lo ruangah 2024 February ni 10 ihsin an nuntermi hranhram ih ralkap laknak dan vekin Myanmar ram hmunkip ah mino pawl an kai rero. SAC tuahmi hranhram ih ralkap laknak dan ahcun kum 18 ihsi kum 35 karlak mino pohpoh cu rampi rian dingah ralkap an ṭuan tengteng ding ti a si ih, thlatin ralkap thar mi 5000 tal lak ringring ding a si, tiah SAC cun thu an suah. Danuhphyu ah ralkap thar hawl hmu thei lo khualal pawl an banter. Irrawaddy ramṭhen Danuhphyu peng sungih Tabaw Tapyuh Uksuh lal U Sha Hmuilah ti an kawhmi U Khula Tu cu ralkap thar ding a hawl hmuh thei lo ruangah a hna ihsin an banter ih, amah vek ih USDP ruh seh thotho Ziphiu Kung Uksuh lal U I Naing cu Tabaw Tapyuh Uksuh lal hna le ralkap thar hawl hna an kaih cemter. Tabaw Tapyuh Uksuh lal U Sha Hmuilah ti kawhmi U Khula Tu hin ralkap thar lak luh dan puhmawh in sumpai a khon rero ih tlunlam ah ap loin a tlanpit. Ting 500 tluk a ti riral ruangah khua a ra tlun kir hnuah a hna ihsin an banter ih Ziphiu Kung Uksuh lal U I Naing in a hna a kaih cemsak. An pahnih hin sumpai le an tlunlam mithmai an hmuhnak ding a si phot cun mipi harsatnak ton cu poisa lo zet an si ih rambuai zarto in sum an hawl rero, tiah tualsung mipi in an rel. Irrawaddy ramṭhen sungah hin peng 26 a um ih SAC kut hnuai ṭuan peng, veng le uksuh lal pawl hin ralkap hranhram ih laknak dan puhmawh in mipi hnenih sumpai an dil a luarkai sinsin, tiah thei a si. India ram ah tlangleng in mi 13 a rial that. India ram Lucknow ihsi Mumbai Pushpak feh Express tlangleng cangsualnak ah mi 13 an thi, tiah The Hindu Media cun a ngan. January ni 22 tlawngkai ni thum ni ah khan Maharashtra State Jalgaon District Pachora Mehaji Railway Station hmun ah Pushpak Express tlangleng parih totu passenger pawl cun an tomi tlangleng cu kangmei suak vekin an thei ih lungphang in mi ziangmawzat an dawp. Tlangleng ihsi khatlam khatlam ah an dawp nain an hmailam ihsi tlangleng dang a ra tlanmi lam ih dawp ngahtu pawl vial a rial ngah. An hmailam ihsi ra tlan Karnataka Express tlangleng cun midawp pawl a hmuh veten a brake mengmang nain tlangleng cu duh caan caan ih brake cutci theih a si lo ruangah hmuhcing hmuhcing in a vun rial hai ih mi 13 thi in hriamhma ngah khal an um hnuaihni, tiah ṭuanvo neitu pawl in an rel. An tomi tlangleng ih a inn hnihnak ah kangmei a suak timi thu thei hawi in mi pakhat cun tlangleng dinternak emergency hri a dir ih tlangleng cu a ding. Thuthei hawi ruangih dawp sual an si, tiah zingzoitu pawl cun an rel. A pekpei ahcun mithi hi 11 an si nain pahnih an punbet ruangah mi 13 an kim thlang. Vansiat tong ih nunnak liamtu mi 13 lakah pali cu nunau an si ih pakua cu mipa an si. Tuiṭum tlangleng ih a rial thatmi mi 13 lakih pasarih hi Nepali mi an si, tiah thei a si. Cangsualnak tongtu tlangleng hi India Central tlangleng a si ih ṭuanvo neitu luban cin Principal Chief Strategy Officer, Principal Chief Security Commissioner, Principal Chief Electrical Engineer, Principal Chief Mechanical Engineer le Principal Chief Commercial Manager ti pawl in thil thlennak hmun an va hliak hlai ih siat tongtu sungkua pawl hnenah lukhawng le vehnak an va pe hai. Tuiṭum siatnak an tonnak ah nunnak liamtu pawl ih sungkua pawl cu an tuarpit thu an rel ih mithi pakhat ah India paisa ting 1 le a hrek cio tohpitnak an hlan ih mina besia pawl cu mi pakhat ah India 50,000, hriamhma tenau tuartu pawl cu mi pakhat ah India 5,000 cio in an veh, tiah thei a si. India ram ih tlangleng zin pawl hi leitlun ih tlangleng zin tum bik palinak an si ban ih Prime Minister Narendra Modi ih thupeknak in US dollar billion 30 cem in tubai ih an tuah ṭhat bet hlei ah federal budget ih ta pur in hmaithla sungah budget ṭhan an dil tum bet thu Reuters thuthang cun a ngan. Thailand ramri ih rit theih si phurhnak ah drone an hmang thlang. Thailand ram ih rit theih si sumdawng pawl in an tolmi rit theih si cu a phunphun ih phurh dan an ngaihtuah vivo ih tu ahcun mawngtu um lo vanzamte drone tiang an hmang thlang, tiah Thai thuneitu pawl in an rel. Drone pakhat ah kg 50 tiang a phur thei ih Mekhong tiva hi hmun hrekkhat ahcun peng 1 tiang a kau nain hla ral ihsin an control thei. Hi rit theih si phurh dan ah hin mi pahnih thum bak a ṭul lo ruangah thu a put suak har ih rit theih si sumdawng pawl in tunai ihsin an hmang uar sinsin a si. Lawng ih phurh ding cun Mekhong tiva ih duty Thailand palik pawl in an license an theih thluh tikah drone hi an hril sawnnak a si. Turkey ram hotel kangah mi 76 an thi. Turkey ram Baulu tlang ih vur par ih tolh pawl thlen ṭheunak Grand Kartal Hotel cu January ni 21 zan ah a kang ih hotel ih thleng mi 76 thi in mi tam zet in hliamhma an ngah, tiah Justice Minister Yilmaz Tunc in a rel. Zinglam nazi 3 le minit 30 hrawngah hotel dot hnuai tabik ihsin mei a kang thok ih meikhu in a hun zel hnu lawngah dot tlunlam um pawl cun an thei thok fang. Hi hotel kangmei suak ih mithi le tuahmawhmi tam zet thlennak ruangah hin Baulu peng ih ṭuanvo neitu hrekkhat, kangphalbu hotu le hotel manager telin mi 11 cu thusuh hliah dingah an kai hrih phot. Hotel pakhat kangmen ruangih mi hi zat lawmam an thihnak san cu zan ih rep laifang a si ih kangmei ralring dar khal a on lo tikah mangmaraupi in lungphang ih lunghlo le sangkate si dawp ti vek an si hai. Vansiat tong ih mithi lakah nauhak khal ziangmawzat an tel ti a si. Turkey ram President Tayyip Erdogan cun siattong sungkua pawl lungtak tein kan lo tuarpi a si. Tuahmawhmi pawl le siattong sungkua pawl zate hrangah thla ka lo camsak, tiah hnemnak thu a rel. Kartal Kaya Ski Resort ih Grand Kartal Hotel hi dot 12 a si ih hi kangmei a suah zan ah hin mikhual 238 an riak ti a si. Na rak thei dah ngelcel maw? Minung hin kutzung ṭial bang aw lo cio kan neih vek hin kan lei khal hin ṭial bang aw lo cio a nei ti hi. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk lohli kan zuam pei. Kan umnak hmun cio ah him le damte kan um tlang kan beisei. Nan zatein ni hman nuam uh le.